Rangers'is suvises ülemineku aknas klubiga liitus ja on päris teravalt alustanud. Kõige vähem palli valdav võistkond Premium liigas veelmalt senderdus karistusalasse Passer seal võitleb. Nüüd on pall lahtine. Sätib ennast Uljanov sealt ka löögile. Uljanov purjetab, tuleb ka löök, aga Uljanovi out on. No, päris hea, aga sealt esialgu löögile ei saadud. Nüüd kaugelt tuleb löök ja super tõrje Magnus Karofeldilt lati alt. Läheb kas ise tõesti, proovis sealt löögile minna, aga blokk oli ees. Jääb palli ikkagi Kuressaarele. Miil sender taab, sealt tuleb ka löök ja tuleb esimene Kuressaarele. 15. minutil Sten Reinkort viib Kuressaare 1-0 juhtima. Ja siit ka huvitav värava täistus rahpaja sekka, aga no ei olnud Kuressaarel palju vaja. Üks nurgalöök sealt saadi löögile ja nüüd üks sendal vastas. Uljanovi senderdus läheb Passeri peale, seal on nüüd pall lahtine ja natuke ka segadust, aga saab Kuressaare klaarituda. Nüüd tuleb kaugelt Uljanovilt löök, ei olnud paha löök. Käike ei ole. Soomre. Hästi praegu teeb Reinkort, kaugelt lööb ka ja latti lööb Reinkort. Taas saab palli keskel ja saab ka pöörata. Veelma. Läheb söödkasti, seal on Mätasel võimalus ja Mätas viigistab 40. minutile. Ilus kontrarünnak Tartu Tammekalt. Mätas ise keskväljal palli sai, pööras, leidis paremalt äärelt Veelma. Nüüd saadakse koos tähistada. Veelma selle värava söödu Mätasele kasti andis ja no see eht ründajalikult. Veelma üks ühele paltsi vastu. Kallase tsenderdus kõrge kaarega. Passeri suunas, Passer pääseb löögile, aga Laabust otsib, aga leiab hoopis. Nüüd tuleb löök ja hui. Natuke juba vesinud olevate. Reinkort. Sampali kätte. Õiguselt. Tsenderdus ja päris hea tsenderdus. Mätase selle blokkeeris ja nüüd jookseb Tammeka kontrasse. Mätase, Soomrändal vastas, ka kiire mees vastase. Ja sööt läheb Veelma lööb, aga liiga värava keskele. Passer palli kastist välja. Keegi nüüd kure mängijatest proovis seal käere. Uuesti paltse, tsenderdus kasti, tuleb ka Männilanelt löök, aga pressi tegema. Passer võidab peapalli ja Veelmal on nüüd võimalus midagi teha. Oi, kuidas nüüd leiab Passeri sealt keha mängu ka. Passer kukub, tuleb löök ja Karofeldilt ka tõrje. Veelma. Sööd karistus alasse, seal kukub Lehtere. Penalti Tammekale. Lehter tuli mängu. Mängis nurga löögi lahti, sai mõned pallipuuted, kastis viga ja aga nüüd kontroll õpetatud. Passer versus Karofeld. Ja Karofeld tõrjub Passeri penalti ja mängus on ikkagi pall lahtine. Korralik segadus Kuressaare värava ees. Kaugelt Kallas proovib, aga see löök lendab üle. Ja nüüd õigus läheb Karofeldi tänama, et see olukord niimoodi lõppes. Karofeld on päris Passer. Kallas on ka seal olemas paremal äärel, läheb ka Kallasele sööd. Madal senderdus ja sealt oi kui lähedal on, aga ei suuda Tammeka ära lüüa. Oi kui jah, sealt tuleb ka löök, aga napilt posti kõrvalt mööda. Vahetuses sekmununa võiksin värskust näidata, Passer on niikuinii värske. Passer otsib ise lööki ja seal kas käis pall vastu Tammiku kätte, aga super tõrje. Karofeldit pall endiselt lahtinud, korralik segadus ja lõpuks nurga löök. Lehter nurga lööki andmas. 2 minutit mängu lõpuni umbes jäänud. Lehterilt tuleb hea tsenderdus, seal on ka ui kui napilt. Soomre krambid olid õigus, sealt anti ka juurde. Läks juba see meelest ära. Nüüd ikkagi lõpu vile kõlab. Kuressaare ja Tammeka mängivad 26. voorus 1-1 viiki. Teisel voolajal me väravaid ei näinud, kuigi